лорадар, дий хьона, иштта суннат да ламаз саго жамаӀатаца дар. ХӀана аьлча Элчано аьннад, Даьла салам хилда цунна: «صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة». Саго цхьаь деш долча ламазал 27 даржа дезагӀа да, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, саго жамаӀатаца деш дола ламаз. Цудухьа из ламаз къоабал хургдолаш, тем болаш хургдолаш, саго жамаӀат лоаттадар а дезагӀа дола суннаташта юкъе суннат да. Элчано, Даьла салам хилда цунна, аьннад аьнна Абу ХӀурайрата йоах: «صلاة الرجل في الجماعة تضاعف على صلاته في بيته وفي سوقه 25 درجة». Кхоана доагӀаш долча къемат, ер ламаз, саго деш долаш дола ламаз, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, совдоаккхаш да из ламаз Дала, цу саго цхьаь даь долаш дола ламазал а, е цо, дий хьона, базар тӀа ше цхьаь волаш деш ламазал а, 25 даржа Дала совдоаккхаш да из ламаз. «وذلك أنه إذا توضأ فأحسن الوضوء», цу саго ламаз ийца, ший ламаз эцар хоза даь, «ثم خرج إلى الصلاة», из ламаза жамаӀате ваха аьнна араваьлча, «لا يخرجه إلا الصلاة», из аравоаккхаш дола бахьан ламаз мара доацаш, ламаз бахьан долаш мара аравоалаш воацаш, нагахьа санна из аравоале, «لم يخط خطوة إلا رفعت له بها درجة», аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. Цхьа гӀа боаккхаргбац цо, аьннад Элчано, Дала цунна цхьа даржа айдеш мара. «وحط عنه بها خطيئة», цу хӀара гӀан духьал Дала цунна цхьа гӀалат, цхьа къа дӀадоаккхаш мара. «فإذا صلى لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه», из цу ламаза мел волча хана малейкаш дӀадаллалца, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, цу сага дуӀа дара, цу сага гешт дар дехара. Из саг ламаза жамаӀате мел латтача ханахьа цу сага гешт дар дехаш малейкаш хул, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. Цу малейкаша оал, аьннад Элчано: «اللهم صل عليه، اللهم ارحمه», Везан Даьла, гешт де Ӏа цунна, Везан Даьла, къахетам бе Ӏа цунна, яхаш, цу тайпара малейкаш. «ولا يزال في صلاة ما انتظر الصلاة», ламаз даь ваьлча, вож ламазага из хьежаш воагӀаш вале, ламаза волаш санна ва из, цу юкъа а малейкаша дуӀа ду цунна, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. Иззал ламаза латташ ва из цу хана, ламазага хьежаш из воагӀаш вале а, малейкаша цунна дуӀа деш да, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, цу сага гешт дар дехаш. ТӀаккха, дий хьона, малейкаша даь долаш дола дуӀа Дала дуӀайна жоп луш да. Цу тайпара жамаӀате саг мел латтача хана малейкаша цу сага гешт дар дех. Ибн Ӏумара йоах, Даьла раьза хилва цунна, Элчано аьннад йоах: «من راح إلى مسجد الجماعة», жамаӀате маьждиге ламаза дӀаводаш вола саг, «فخطوة تمحو سيئة، وخطوة تكتب له حسنة، ذاهبا وراجعا». ДӀаводаш, хӀара гӀан духьал, цхьа гӀан духьал Дала дика яздеш, цхьа во Ӏодоаккхаш, иштта дӀаводаш а, иштта цӀавоагӀаш а, Дала из дика язду цунна, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, ламаза дӀаводаш волча сага. ТӀаккха из ламаз маьждиге лаьрхӀа, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дукха хьадисаш доагӀа. Къаьстта Ӏуйра ламази, пхьера ламази маьждиге лорадар. Уж цу тайпара бийсан хьагӀетта-гӀетташ цу маьждиге ухаш бола нах кхоана къематдийнахьа гонахьа нур лоархӀаш ба аьнна хьадис да Элчан, Даьла салам хилда цунна. Кулгаш, когаш ца хилча, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, шун когаш, кулгаш шун ца хилча а, бӀехалаш мо, текхаргаш мо, лаьтта дани текха-текхаш маьждиге гӀоргдар шо, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, цунах хулаш бола маьл шоана ховре, аьнна. Иззал деза да уж къаьстта уж ши ламаз маьждиге лорадар, жамаӀатаца лорадар, къаьстта уж ши ламаз деррига лорадеш геттара дика да. ТӀаккха пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Абу ХӀурайрата йоах, Элчано оалаш хезар сона, йоах: «سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله». ВорхӀ саг ва, аьлар йоах Элчано, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала ший Ӏи мара Ӏи доацача дийнахьа Ӏи дергдолаш ворхӀ саг ва, аьлар йоах Дала. الإمام العادل, нийсхо еш вола имам ва, وشاب نشأ في عبادة الله عز وجل, АллахӀа Ӏибадат деш хьакхийна волаш вола зӀамсаг ва, ورجل قلبه معلق بالمساجد, ший маьждигах ший дог хоттаденна вола къонах ва, маьждигах дог хоттаденна вола къонах яхар, маьждигаца даиман уйла йолаш, маьждиге ламаза латташ, маьждиге лорадеш, маьждиге деш вале, маьждиге цӀендеш вале, моллагӀа тайпара маьждигах уйла хоттаденна вола саг ва из. ورجلان تحابا في الله, Даьла духьа вӀаший дукха веза ши къонах ва, اجتمعا على ذلك وتفرقا عليه, Даьла духьа вӀашагӀкхеташ, Даьла духьа вӀаший къаста-къасташ, цу тайпара вола ши къонах ва. ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال, цхьа хьал долаш йолча кхалсаго, цхьа хоза йолаш йолча кхалсаго ше тӀакхайкхаш йола тӀехьагӀа, цунах, дий хьона, юхакхийтта волаш вола кхалсаг, цу кхалсагах, فقال: إني أخاف الله, со Даьлах кхера, аьнна, юхакхийтта волаш вола къонах ва. ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه, ший аьттилго луш долаш дола сагӀа ший аьркхилга бӀарга ца дайташ, иззал дий хьона хьулдаь, рийъ доацаш, къайла яхар да из. ورجل ذكر الله خاليا, цхьаь виса-виса, ففاضت عيناه, Даьла хьоахаве аьнна, цхьаь висача Даьла хьоахаваь, ший бӀаргаш дилха вола къонах а, уж ворхӀ къонах, аьлар йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа АллахӀа ший оттадаь Ӏи мара Ӏи доацача дийнахьа, из саг, уж нах ӀиндагӀа хургба, аьлар йоах Элчано, тӀаккха маьждига уйла хоттаенна нах ба цига. Цудухьа вайна маьждиге ламаз лорадар а, из маьждиге ламаз лорадеш хилча, жамаӀатаца лорадеш хилча, тем баргахьа а дукхагӀа дий хьона да из, тӀаккха дий хьона маьл совбаларгахьа да из. Цудухьа из ламаз иштта дий хьона цӀена жамаӀатаца хьадеш сага лорадар хьакъ да. Лакха волча Дала ше из ламаз лораде ма деза лораде иман лолда вайна. Дала ше из ламаз Ӏомаде а, цу ламаза хьакъ лораде а, цу ламаза сий лораде а, из ламаз де ма дезар хьаде а, Дала Ӏилма лолда вайна, иман лолда вайна, тавфикъ лолда вайна, Дала ше вай мел дола ламаз а къоабал долда вайна, къоабал долда вай ламаз Дала. Дала бусалба наьха барт цхьа болба. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.